Banyak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. Al-Fatihah kedua khusus kita niatkan kepada kita yang hadir pada hari ini dan seluruh keluarga kita di mana pun mereka berada. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kita keafiatan, kesehatan, panjang umur, dimurahkan rezeki, diberikan kekuatan iman dan Islam, dan seluruh keluarga kita sudah meninggal dunia, mudah-mudahan diberikan nikmat maghfirah dalam kuburnya, diterangi kubur dengan cahaya iman dan Islam, diterangi kuburnya dengan cahaya bulan suci Ramadan, diterangi kubur dengan cahaya Al-Quranul Karim, diterangi kuburnya dengan cahaya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu juga kita niatkan kepada seluruh pengurus Madrasah Riyadul Ulum, baik yang masih hidup, mudah-mudahan diberikan keafiatan, kesehatan, dan meninggal dunia juga mudah-mudahan diberikan nikmat dalam kubur. لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان أفضل الشهور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو العزيز الغفور. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أخرج الناس من الظلمات إلى النور وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. أما بعد. Bapak Ketua Yayasan Madrasah Riyadul Ulum yang sama-sama kita muliakan dan hormati, para tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak tiang yang tiang hormati dan muliakan, Bapak Ibu jamaah diskusi yang mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, soimin, soimat yang tiang muliakan. Alhamdulillah wa syukrillah. Silaq bareng-bareng bersyukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampun ngicanin tiang pelungguh nikmat kesehatan, nikmat kesempatan sehingga leq jelo semangkin niki tiang pelungguh sami wah araq leq jelo sike due telu ibu hari ya. Nggih, lamun tiang jaq due nggih. Mesine telu nggih niki, Bu, nggih, munde nggih. Jadi alhamdulillah, leq jelo siq kedue atau ketelu niki tiang pelungguh sami nggih mauq bareng-bareng hadir. Alhamdulillah, nggih, termasuk tiang pelungguh sami bersyukur. Nggih, karena mulai langan bulan Rajab tame tetep tebaca doa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Jadi, alhamdulillah, tiang pelungguh sami beruntung. Doa-doante niki mulai terus istiqamah baca ya. Langan bulan Rajab wah berlalu, bulan Sa'ban wah berlalu, dan mangkin niki bulan Ramadan sedang kita laksanakan. Nggih, kita banyak menyaksikan saudara-saudara kita, ya, sahabat-sahabat kita, tetangga-tetangga kita, mereka dipanggil duluan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqne bedait kance bulan suci Ramadan. Padahal mereka menginginkan, mereka berharap agar mereka juga bertemu dengan bulan suci Ramadan. Nggih. Jadi Bapak Ibu, soimin soimat yang tiang muliakan. Jadi salah sopoq kewajiban tiang pelungguh sami Salah sopoq rukun Islam siq lime niki adalah melaksanakan ibadah puasa Ramadan. Araq semendaq niki, Ibu, nggih. Araq sebulan. Semendaq, semendaq ndeq? Semendaq. Mangkat sekediq, Ibu. Kumbene pun sekeciq, ndeqne 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan. Kenapa? Ya, karena ye bagus, ye berkah. Ibarat tiang pelungguh niki mongkaq beras baru. Sekira mongkaq beras baru, Ibu. Nggih, waalaikumsalam. Ye maiq beras no, ente bandingkan kance beras-beras siq lain. Lamun beras siq kasar, depongkaq no, ye beleq-beleq jarine. Nggih, lamun beras siq baru, beras yang kelas satu itu enak. Tejangan-jangan empat manuk ye maiq. Karing tejangan telu opor siq ye maiq. Nggih. Jadi nu semendaq. Karena sesuatu yang sedikit itu dia berkah. Ye bagus. Nggih, sehingga tiang pelungguh sami araq sebulan. Semendaq waktune. Jadi lueq kelebihan-kelebihan nggih siq araq leq bulan suci Ramadan. Ndeq tedait ye leq luar bulan suci Ramadan. Contohne, tiang pelungguh melaksanakan amalan-amalan sunnah. Nggih, in tiang pelungguh gawe amalan sunnah leq bulan niki, pahalene pade maraq tegawe amalan siq perdu. Nggih. Lamun tiang pelungguh gawe satu kali amalan fardu, nggih, maraq entan ditebales siq Allah, maraq entan gawe 70 kali amalan fardu di bulan yang lain. Jadi, nu sekali digawe, masya Allah. Apalagi malik tiang pelungguh, one wah salat subuh berjamaah. Nggih, ine bu malik tuah sembahyang salat subuh berjamaah, terus detokol. Nggih, tokol semendaq, zikir, iktikaf, nggih, sampai ne tiwoq jelo, terus deures, deures tono, terus tegawe salat sunat Isyraq. Nggih, sembahyang sunat Isyraq. Nggih, napi kelebihanne? Kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tamatin, tamatin, tamatin. Pahalane, Bapak Ibu, maraq pahala dengan haji umrah siq mabrur, siq sempurne. Nggih, ndeq de ulaq mbiqang kepeng 40 juta. Ya, mangkin mudah umrah nu 40 juta, Ibu. Nggih, 40 juta, 35 juta ke atas. Nggih. Nah, lamun sembahyang salat sunat dua rakaat, sebeng side pahala maraq dengan pahala dengan haji umrah. Mun tegawe sembahyang sunat Isyraq. Wah, tegawe ya? Wah? Wah? Nggih, jamaq-jamaq Bu Sali nggih. Sembahyang sunat Isyraq araq. Sembahyang sunat penganten araq nggih. Sande berangen malik balu-balu nggih. Jamaq tiang ajah nggih. Usalli sunat zifaf rakaataini lillahi, no sembahyang sunat penganten. Ketua yayasan ya insyaallah gawe ni nggih. No ajah bije jari ne jemaq nggih, lamun araq penganten baru nggih. Ajah ye sembahyang sunat zifaf. Ya nah, sembahyang sunat zifaf dua rakaat. Nggih, araq leq kitab Bajuri tu tesebut. Nggih. Nah, niki sembahyang sunat Isyraq. Napi pusaliqne? Usalli sunnatal isyraq rakaataini lillahi ta'ala. Sembahyang sunat Isyraq dua rakaat karena Allah Ta'ala. Apa ayatnya? Ya, jamaq-jamaq, selesai Al-Fatihah, terus membaca surat Al-Kafirun. Malik rakaat kedua, selesai Al-Fatihah, malik baca surat Al-Ikhlas. Insyaallah, ende tekun gawene, istiqomah gawene no, maraq dengan siq lalo haji dan umrah. No, Bapak Ibu nggih, insyaallah nanti kita laksanakan. Ini bu bareh jeraq tengaji ni nggih, dua rakaat. Nggih. Insyaallah. Bapak Ibu yang tiang muliakan, jadi rugi tiang pelungguh. Doan terus, di sampai di bulan suci Ramadan ke, botabot-tabot. Bote males-males. Pas sakit doang ku, jemaq ku sehat, jaq ku rajin ngaji aning Madrasah Riyadul Ulum. Ngenong katu waktu tu sakit. Apa? Sehat-sehat tetejang ndeq mele. Nggih, sakit jaq aduh. Ku sehat jemaq jaq ku ngaji doang. Ku rajin ngaji doang len. No ye nipu diri no. Ulama mengatakan, "Al-haznu ala faqdi ta'ah ma'a adami nuhubi ilaiha fahuwa min alamatil iktirar." Nggih, dengan si nyesel, nggih, dengan si sedih, bersedih tidak dapat melakukan ketaatan, nggih, karena dia sakit. Nggih, pun ndeq nemu, niat-niat jemaq, buku sehat, buku rajin ngaji lene. Ma'a adami nuhubi ilaiha, laguq ndeq naraq keinginan, ndeq ada kemauan. Nggih, sehat-sehat ndeq mele. Fahuwal iktirar. Maka dengan no, dengan si nipu dirine. No, nggih. Maka kesempatan niki bagus-bagus ite, apa arane, pergunakan bulan suci Ramadan. Bapak Ibu soimin soimat yang tiang muliakan, sendeqman Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan Nabi Adam alaihissalam. Nggih. Nabi Adam niki beleq, Bapak Ibu, nggih. Sehingga leq dalam riwayat sekitar 70 ziraan. Sittina ziraan. Tiang pelih satu zira niki satu jengkel. Dua, nggih. Iya, satu hasta ni langan ni sampiti, siku. Lamun zira niki sejengkel, galiang wah ini tong. Nggih, sekitar 16 meter lah. Nggih. Nah, lampak naene ni ukuran 12 kali lampak naen tes ite. Ya, itu beleqne, nggih. Jadi dengan lain-lain nu beleq-beleq ibu-ibu. Umurne, napi arane, lueq-lueq. Nggih, umurne lueq-lueq. Awakne beleq-beleq. Lamun umat Nabi Muhammad, konteq laguq ye belo. Nggih, konteq laguq belo. Pire umur tebiase te? Antare 60 sampai 70 taun. Nggih, ye no umur te. Waktu te panen antare 60 kance 70 taun. Jarang dengan si sampai umurne 100 tahun. Araq ye laguq jarang. Kumbeqne putiang paran konteq laguq belo. Konteq umurne laguq ene ibadah leq malam Lailatul Qadar. Tono tade mauq bedait kance malam Lailatul Qadar, maraq pahale dengan ibadah sebanyak 83 tahun 4 bulan. Nggih. Laguq ite kan kebalik. Lamun 10 terakhir di bulan suci Ramadan, apa jagaq te? Ite jagaq minaq jaje. Minaq keciprut. Jaje bawang, ndeq tarik. Insyaallah leq tini sang ndeq naraq waktu, nggih. Saleq dopang tong kira ngeno. Nggih. Tini jaq ndeq naraq geliq ampenan niki, nggih. Ah, oh pade. Oh, lueq, nggih. Sama. Bukan sekedar sibuk siq jaje. Sibuk endah siq pakaian. Nggih, pade lalo meken, tiang meken semua sibuk, nggih. Ah, kanggo sedemina. Minaq jaje silakan. Nggih, kanggo laguq ndaq sampai lupaq salat terawih. Ndaq kalah. Nggih, siq jaje no, jengke burung terawih. Nggih, burung tembace Al-Qur'an. Nah, jadi ndeq nepas no. Araqne ke deminaq. Nggih, neke wah pinaq ya, ndeq anu lalo. Biase laguq kebiasaan. Nggih, kebiasaan jemaq ite menjelang 10 terakhir bulan suci Ramadan. Padahal tono turun malam Lailatul Qadar. Sekalipun ada riwayat yang mengatakan mulai langan pertama turun. Pertama, kedua, terus sebulan penuh turun. Tetapi riwayat yang kuat mengatakan 10 terakhir di bulan suci Ramadan. Coba, piran laguq rahasia Allah. Araq maran 21. Araq maran 23. Araq maranne tanggal 25. Ada yang mengatakan tanggal 27. Ada yang mengatakan 29. Tidak ada yang mengatakan Lailatul Qadar itu turun pada malam yang ke-32. Ada? Ndeq naraq. Ni ndeq be sampai 32 jelo. Nggih? Itu dah jelas di Al-Quran. Tejelasang tiang pelungguh, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr." Pira kali tersebut, Ibu? Pira kali? Inna anzalna no, pira kali tersebut? Telu kali leq sekeq ayat. Tiga kali diulang-ulang dalam satu surah. Nggih. Lailatul Qadar pira hurufna? Hah? Yo. Ngitung batin komak jaq jelap ne ngitung. Hah? Lailatul Qadar pira hurufna? Siwaq. Tiga kali disebut, kalikan sembilan, tiga kali sembilan, 20 tu, insya Allah ya dah turun no, 27. Nggih. Nah, perkataan ulama imam, nggih, memang ya bedait sinde. Jadi ndeq tesalahang. Paran tanggal 21, wah ne bedait ya. Paran 23, wah ne bedait. Kita kan tetap bedait. Wah ne bedait, Ibu. Insya Allah wah ne bedait. Ente pol terawih. Dendeq pikir ah bedait atau ndeq. Dong burung sinde. Ye jagaq de, gitaq de, ku gitaq aiq juluq sang ne momot ni aiq ini. Ku aning pante juluq ku celet aiq segare ni sang ne len rasene. Ku gitaq juluq lolon yoh ni sang ne sujud. Oh ye gedanti. Terawih wah. Bedait side. Nggih, polah terawih langan malam pertama sampai terakhir. Insya Allah kita bertemu dengan malam Lailatul Qadar. Laguq jemaq sebenar tebahas ibu ni leq malam si selanjutnya. Nggih, tapi ndak masalah. Jadi sebelum Allah menciptakan Nabi Adam alaihissalam, Allah Subhanahu wa taala pertama kali menciptakan akal dan nafsu. Jadi akal ye bejulu, Ibu. Nggih, kemudian Nabi Adam. Nggih. Sampai jam pira, Ustaz? Sewidap doah ni. Dia dengan tok, Ibu? Hah? Si dengan ngangguk-ngangguk ngantok atau ngombe ni? Hah? Agak ngangguk-ngangguk si pedem atau ngombe? Nggih. Bare nguam mah ndih. Yo jadi jam tiang beh mendeng nguam, tiang tutup wah jeraq terus nggih. Ndaq kade minaq-minaq, ne belo lalo. Wah, ngene dijeraq wah langsung tiang. Jadi sebelum Allah menciptakan Nabi Adam alaihissalam, pertama kali niki ciptaan ne akal. Nggih, akal diciptakan oleh Allah. Kemudian Allah menciptakan nafsu. Nggih, akal kance nafsu. Setelah Allah menciptakan akal dan nafsu, pun keleq sida-sida Allah. Sai keleqne? Akal. Aina Allah akan berdialog, maraq entan ne berdialog kance roh. Alastu birabbikum, bala syahidna, kan? Roh itu mengakui bahwa Allah itu Tuhan. Begitu juga dialog dengan akal. Allah juga bertanya kepada akal. Apa ling desida Allah? Man ana wa man anta? Sudah artinya, Ibu? Siapakah kamu dan siapakah saya? Sai aku, sai anta? Ha, teketuan sesida Allah. Akal. Apa ling jawab akal? Nggih, anta rabbi wa ana abdun dhaifun. Engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hambamu yang lemah. Itu jawab akal. Nah, setelah Allah mendengar jawab akal, apa lingna? Eh akal, engkaulah termasuk makhlukku si paling bagus. Anta akramu khalqan, ente no termasuk makhlukku si bagus. Nah, seterusnya Allah memanggil nafsu. Ketuan masih nafsu. Man ana wa man anta. Pada tanda ketuan. Siapakah aku dan siapakah kamu? Siapa kamu? Nah, siapa saya, siapa kamu? Apa jawab nafsu? Ana, ana, anta, anta. Oh, saya dah saya. Engkaulah engkau. Aku jaq aku, wah, side jaq side. Tidak mau mengakui bahwa Allah itu Tuhan. Tuhan dan dia mele. Aku, aku, wah, side, side, wah, alam. Akhirnya apa? Sengaqne jawaban nafsu seperti itu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil malaikat Zabaniyah. Eh, malaikat Zabaniyah, jauq nafsune. Temang iane leq nerake Jahannam. Kerem iane leq nerake Jahannam 100 taun. Di, temang iane, panasin, ya, bakar di neraka Jahannam 100 tahun lamanya. Tentu 100 tahun di dalam neraka Jahannam. Setelah 100 tahun, terus ne teuresaq, teangkiq. Wan teangkiq teketuan malik. Man ana, man anta. Ni, ketuan maraq singono ni teketuan. Siapakah aku, siapa kamu? Masih bejawab, ana, ana, anta, anta lah. Nggih, dia milih ngalah, masih bejawab, aku jaq aku, side jaq side lah. Akhirnya apa? Tesuruh terus malik jauqne malaikat, apa, malaikat ni temang ie leq narul ju', neraka lapah, neraka kelapahan. Tunuh wah, tuq malik temang ie leq neraka kelaparan ni. Dendeq beang mangan, dendeq beang nginem aran nafsu ni selama 100 taun malik. Nah, setelah 100 tahun, pun tesugulang siq Deside Allah, teketuan malik, ie pun ngaku, Bapak Ibu, nggih, ie pun jawab, "Anta Rabbi wa ana abdun dhaifun." Engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hambamu yang lemah. Jari no, ie dasar tiang pelungguh sami niki tesuruh puase untuk memerangi hawa nafsunte. Nggih. Musuhte. Musuh selaeq-laeqne siq aran nafsune selalu jerumusang tiang pelungguh tipaq pegawean siq napi aranne? Kurang bagus. Pegawean siq lenge. Nggih, tekeleq lan nafsun ammarah. Sehingga leq dalam Al-Qur'an, dalam surat Wan-Nazi'at, Allah telah menjelaskan, "Wa amma man tagha wa asaral hayatad dunya fa innal jahima hiyal ma'wa." Nah, itu. Ya. Adapun orang-orang yang melampaui batas, ya, dan mementingkan urusan-urusan dunia, mementingkan urusan-urusan dunia karena hawa nafsu mereka, maka kelak mereka itu akan dimasukkan ke dalam neraka jahannam, neraka jahim. Dia tendegin tulu, nggih, dengan selalu mementingkan urusan dunia. Nggih. Selalu menurutkan hawa nafsu. Kelak gen temang leq neraka jahannam. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa wa innal jannata hiyal ma'wa. Adapun, ya, orang-orang yang takut terhadap kebesaran Allah, ya, menahan hawa nafsu mereka, maka kelak mereka itu akan dimasukkan ke dalam surga yang bernama Jannatul Ma'wa. Nggih. Jadi no Bapak Ibu sekalian, nggih. Jadi saimin saimat rahimakumullah, kembali, nggih. Atur tiang sikone bahwa tiang pelungguh sami niki termasuk beruntung, nggih, mauq tiang pelungguh bedait kance bulan suci Ramadan. Ndaq tebedait kance bulan suci Ramadan, ndeq kampuq, maaf, ndeq temele puase apa-apa. Ndeq apalagi kanak-kanak, telatih ye Bapak Ibu, nggih. Araq tono leq, nggih, tiang tecerita masih ni araq dengan toaq ye ngawis. Pene tedait sopoq tuan guru. Dengan toaq ne, ye ngawis pene ngerokok. Sambil nginem. Nggih, pun ketua. Eh, papuq. Maka tidak puasa papuq len. Au, ndeq ku tao lapah aku len. Enggo puasa ku girang lapah len. Nah, rabi dengan puasa besoh. Nggih. Jamaq len bejawab. Nggih, ndeq ku tao lapah aku len. Aku girang lapah monggo puasa len. Nah, niki no. Jadi puasa ndaq sampai tiang pelungguh sami nggih tedoa, ndaq sampai tedoa isiq doa Jibril. Nggih. Napi doa Jibril? Celaka dengan si bedait kance bulan suci Ramadan tetapi tidak mendapat ampunan Allah. Nggih, ketika di dalam hadis tersebut, ketika nggih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menaiki mimbar, nggih, mimbar khutbah. Ketika na khutbah, terus Rasul memerintahkan kepada sahabat untuk mendekat. Jadi mendekati mimbar. Nggih, wan mendekati mimbar, ya ampun, ngamin tu Rasulullah, ya. Tangga pertama, amin. Taek tangga yang kedua, amin. Malik taek tangga yang ketiga, amin. Kemudian sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, tumben gati ni gawe maraq model si mene. Ndeq noah sebelum-sebelumna ya Rasulullah. Nggih, tumben gati ni gawe maraq model si mene, side ngamin sampai telu kali. De ngamin." Kumbene ya Rasulullah? Rasulullah bersabda, "Oh, beru, nggih, ya dateng Jibril. Arada li Jibril. Jibril lo ya dateng tipaq aku lana. Ketika aku khutbah, ya, Jibril itu datang kepadaku. Nggih. Terus dateng Jibril lo, apa lana Jibril? Ya berdoa Jibril, "Ba'uda man adraka Ramadana falam yughfaru lahu." Rasulullah, amin. Teaminang siq Rasulullah. Jibril berdoa, celaka, ya rugi, celaka orang yang berjumpa dengan bulan suci Ramadan akan tetapi tidak mendapat ampunan Allah. Dia mau ampunan Allah. Nggih. Nah, sehingga pun dengan mau ampunan Allah niki araq beberapa hal si tiang pelungguh laksanakan, ampun tiang pelungguh mau ampunan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, sehingga itu selapuq te kotor. Semua kita berdosa, tidak ada yang sempurna. Oleh karena itu, ampunan Allah itu sangat kita butuhkan. Jadi rugi side tiang pelungguh, rugi dengan no ketika ne bedait kance bulan suci Ramadan, akan tetapi tidak mendapat ampunan Allah. Ngumbe tan petemu ampunan Allah, ya. Cara meraih ampunan Allah adalah yang pertama melalui istighfar. Ya, melalui istighfar. Mohon ampun. Nggih, astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Iya kan? Oke, tesuruh tiang pelungguh perbanyak dua hal leq bulan suci Ramadan. Perbanyak membaca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kance banyak mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kance pendah tesuruh tiang pelungguh nunas, ampun te tame leq dalem surga, selamet langan api neraka. Nggih. Nah, bagaimana cara memperoleh ampunan Allah? Yang pertama melalui istighfar. Melalui istighfar. Di dalam Al-Quran, Allah telah berfirman dalam surat Ali Imran ayat 135, 36. Allah berfirman, "Wallazina iza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru lizunubihim wa man yaghfiruz zunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." No. Ya, apabila orang-orang, ya, telah berbuat fahisyah, berbuat jelek, berbuat jahat, atau menganiaya diri mereka sendiri, menzalimi diri mereka sendiri, kemudian mereka ingat Allah, ya, ingat Allah, mohon ampun kepada Allah atas kesalahan yang mereka lakukan. Ngendeng ampun. Nggih. Jadi ayat niki, Bapak Ibu, turun. Nggih. Sebab turunnya ayat niki adalah laeq di dalam tafsir disebutkan sebab turunnya surat Ali Imran ayat 135 laeq araq dengan bedagang kurma. Ya, ada seorang laki-laki penjual korma. Ketika ia berdagang korma, tiba-tiba datanglah seorang perempuan. Ya, datang dengan nine. Dengan nine ni inges, nggih, maraq Paramita Rujak. Nggih, inges. Ya, maraq ruan Paramita Rujak ruan nggih. Dia kena bedagang kurma, selun-selun datang dengan nine kena beli kurma. Ah, yang kena milih kurma dengan nine ni. Paling dagang ni, ilang ini kurma-kurma ni lah. En bi milih, no araq leq balengku no, leq gudangku araq bagusan. Mbe to doloq? Oh, no leq dalem toko lo. Ntih, bait tanding dalem. Nah, tejakne dengan nine no tama. Dateng dalem, ah, timbullah to no gangguan-gangguan setan. Tergoda deduane. Akhirnya mereka ya melakukan itu. Sekedar merangkul lah. Peluk dengan nine ni, pekok ni kan. Akhirnya pada upaq ya nasi kurma, gratis wah ndeq bayah lah. Nggih, gratis wah ndeq bayah. Nah, laguq apa? Ketika dia selesai dengan mamane nyesel, nggih, merasa bersalah, ya, dosa, nangis, menyesal terhadap kesalahan yang telah ia lakukan. Mohon ampun. Nggih. Nah, iya nih sebab turunnya sehingga karena dia menyesal, ya, mohon ampun, maka Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun, menerima taubat dengannya. Ya, dengan sungguh-sungguh. Jadi no, mau ampunan Allah, agar memperoleh ampunan Allah adalah kita melalui istighfar. Nggih, ulaika jazaohum maghfiratum mir rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Nah, dengan si mohon ampun tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala, nggih, mereka kelak ya, tebeng balesan. Ya, berupa apa? Pengampunan dari Tuhan mereka. Dan surga, dimasukkan ke dalam surga yang mengalir di bawahnya berbagai macam sungai-sungai. Jadi araq koko leq surga, Ibu. Nggih, araq koko, araq sungai, siq aiqne langan aiq biasa, siq aiqne langan air madu, aiqne aiq langan air susu, araq aiqne langan aiq khamr. Laguq ndake ngeparan de mabuqang lu ndeq. Nggih. Jadi no, mbe langan no, kokoq-kokoq si meno no. Ternyata, ya, sungai-sungai yang ada di dalam sorga itu muncul dari kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Ya, langan muncul. Ni langan huruf mim si araq leq bismi, langan huruf ha si araq leq Allah. Nggih. Jadi langan muncul sungai-sungai si empat no si araq leq dalem surga. Ni insyaallah entiang pelungguh jemaah rajin tekun ibadah, taat kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti tiang pelungguh akan kelak dimasukkan ke dalam surga. Jelas, puasa niki tujuannya adalah la'allakum tattaqun, agar tiang pelungguh sami menjadi orang yang bertakwa. Kok bertakwa? Apa itu takwa? Ijtinabun nawahi. Terus? Ha? Imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi. Melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Iya no takwa. Jadi modal teno. Sengaq ndeq tao idup teni, apakah geti idup sampai bareh atau jemaah, mudah-mudahan tepanjang umur. Nggih, ya pada suruh tazawwaj. Carilah perbekalan dengan takwa. Tazawwaj bit taqwa. Carilah perbekalan dengan takwa. Fa innaka la tadri iza jallal laila fala ta'isyu ilal fajri. En meq idup kekelem, kamu tidak akan tahu apakah kamu akan hidup sampai besok pagi. Jadi nu, ye pun tesuruh takwa. Nggih. Napi takwa? Kehati-hatian tiang pelungguh sami. Hati-hati. Onyaq-onyaq entan tesi bertutur sapa. Onyaq-onyaq entan tesi bertingkah laku. Apalagi malik niki puase. Gibah ndaq, namimah ndaq. Gibah nyeriteang dengan, padahal dengan nu ye tetu. Misal, Bapak Ibu nggih, side no misal tebeng kepeng siq semamaq de sekecet tuah ngeno. Pade teceriteang. Lah, semamaqku jaq kepelit ne. Ndeq ne gedek kire-kire, Bapak? Hah? Gedek ndeq? Ceriteang ne side leq, semamaqku ye pelit, sekediq beng ne ku kepeng, ndeq ne gedek. No, padahal ye tetu. Padahal ye tetu, ye pelit. Waalaikumsalam. Atau contoh kedua, sien-sien bapaq ne jaq ndeq naq balong ne ning gilirin ite le. Sili ndeq? Sili. Nah, padahal ye tetu. Side pun masih ibu-ibu ngeno. Bapak-bapak. Dendeq masih ceriteang ibu ne. Nggih, le. Misal, nggih, araq dengan. Nggih, araq dengan misal. Nah, dengan ini agak cerewet lah ngeno kan. Pade teceriteang. Lah, seninaqku jaq cerewet gati ya. Keraosne. Ndeq gedek de kire-kire? Gedek. Nah, padahal side tetu. Ah, jari no araqne gibah. Gibah. Insyaallah damang. Baju-baju ah. Karing begawe sembahyang sunat itu. Mutan Bilal, dengeran Rasulullah. Papan sandal ne. Dengeran Rasulullah. Eh, Bilal. Nah, papan lampak pendek, di dalem papan sandal, denger-denger Rasulullah. Aku jaq gawe Bilal. Dia ngarep Rasulullah. Enggak ada kegawe, terus itu dulu, sembahyang sunat subuh, batal berwudu, sembahyang sunat subuh, batal berwudu, sembahyang sunat subuh. Kan itu, kan? Insyaallah, yang tidak mau, itu udah berusaha, insyaallah. Nggih, araq berutang. Nggih. Ah, araq berutang? Araq berutang? Gampang. Mele dijelap nyaur. Laun tiang ajah doa tadi, araq doa. Mele jelap utang, imame, mele memperari malik, insyaallah. Tiang. Dari itu, syukur. Nabi Musa, imame, dari umat Rasulullah. Ketika Isra Rasulullah, terus ke langit kelima, ke Nabi Musa alaihi salam, dia ngasih kaum Nabi Musa di sejak. Dia nangis. Dia nangis Nabi Musa. Kata-kata kaumnya, "Yo, apa jaq tangis kita? Lah, aku sedih, aku nangis, araq dengan sing tegutus setelah Tuhan itu, umatnya kena juluan, kena juluan, kena juluan." Itu araq umat Muhammad. Kemudian lagi kedua dalam surga, dia pengen Nabi Musa, dia aku menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kata sombong. Akhirnya apa? Oh, selaku umat Rasulullah dan macam-macam. Siapa Nabi Rasulullah bersabda, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Qila, "Wa man aba ya Rasulullah?" "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Seluruh umatku akan masuk surga, kecuali yang tidak. Sahabat bertanya, "Siapa yang tidak mau, Rasulullah?" "Man ata'ani dakhalal jannah." Sai taat leq aku, ie bisa masuk surga. Sai ndeq taat leq aku, ie ndeq masuk surga. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala maaf yang sungguh sesuatu yang berubah sama juga jemaat masjid ini terima amal Ramadan, terima puasa Ramadan, terus dalam keadaan bahagia, semoga menjadi makan puasa kita. Mungkin araq hal-hal kurang jelas, mungkin tidak ada. Amun hadis yang disebut, seafdal-afdal amalan bulan Ramadan itu adalah puasa. Seafdal-afdal amalan bulan Ramadan itu adalah bulan. Jadi, lamun ini kan seolah-olah kita berbicara dengan Allah. Kenapa? Kalau memang sehingga di dalam hadis disebut, barang siapa yang ingin berjumpa, senang bertemu dengan Allah, Allah pun akan senang. Barang siapa yang tidak senang berjumpa dengan Allah, maka Allah pun tidak senang. Artinya apa? Termasuk amalan paling, termasuk ya amal-amalan. Nggih, jadi ngaji, wah, umat. Jadi, nggih, berbanyak, nggih. Misalnya ngaji di Sumedang, selawat, ngaji. Nggih. Nggih. Membaca selawat, Muhammad, jadi khusus lamun bulan Ramadan, perbanyaklah Al-Quran. Nggih. Oh, sambil. Oh, iya. Artine dalem angen lah. Ndaq bareh lamun keluar termasuk Maulana Syekh. Maulana Syekh ketika tengaji leq ma'had, sambil denger tasbih, denger tasbih, sambil baca kitab. Ya, sambil baca kitab, sambil ngajah. Jadi, Bapak Ibu. Makin tua gitu, Masya Allah. Dia nak kedok. Artinya dia tua sampai kira ciri-ciri buat itu. Nah, jadi, itu apa sih kita ngoah? Itu ngoah, makin ngajah. Betul-betul ngaji, dengan jam itu sampai jam 10.30. Ya, jam baru itu, ngopo, kursi. Jadi, tunggu, tokol di kursi. Jadi, ndeq sembarangan dengan ngopo, Bapak Ibu. Nah, lewat dateng ke meja, ngaji, ngaji sejam. Jam 9, balik tokol. Mani kamar. Mana saya mani kamar? Sholat, zikir, ya. Jadi, ini, ya bagus. Tidak sampai boleh lalu suara mungkin, kita semua dapat tetap punya zikir bil qalbi. Zikir di dalam hati. Oke. Ini masih. Nah, cukup ini. Nah, lalu yang cuma dalam. Nah, ini. Mula boleh yang tidak. Ini, bilang. Rupanya para repot, para repot, yang paling sholat subuh, yang lain datang, ternyata ini berjamaah. Yo, berjamaahnya 40 jamaah total, nggih. Nah, dan yang lain kan, urusan mesti berbalik dengan kita ini kan, malah dengan yang habis, itu menang di alam. Sendeqman tiang tutup, tiang nyampaikan ucapan terima kasih.